Yang pertama, air minumnya selalu bersih Minumnya sedikit Makannya sedikit Sinyal atau kode alam akan memberikan informasi kepada sebuah perkutut yang memiliki energi positif Hingga setiap manggungnya, perkutut dapat memberikan petunjuk bagi sang perawatnya Hanggungan yang unik dan aneh itu juga salah satu ciri perkutut berangsar atau berenergi Proses pemandian perkutut seperti biasanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rahayu, salam sejahtera bagi kita semua Sobat, kali ini kami akan membagikan ciri umum perkutut yang memiliki energi atau angsar dan beberapa cara perawatannya Adapun perkutut yang didapat bebas sobat bisa dari punden, tempat angker, maupun dari ombiokan di pasar burung. Semua kemungkinan-kemungkinan bisa terjadi karena angsar tidak melihat ciri fisik atau katurangan, maupun asal muasalnya. Ansar adalah sebuah energi, atau bisa dikatakan yoni, yang terdapat pada semua perkutut. Akan tetapi, semua memiliki tingkatan, yaitu besar atau kecil angsar itu dalam diri perkutut. Energi atau angsar itu bisa berupa positif maupun negatif. Makanya perlu proses ruwatan atau penetralan. Angsar positif tentunya bersifat tuah baik untuk kehidupan sang pemilik. Begitu juga sebaliknya. Bisa cocok dengan sang pemilik dan juga sebaliknya. Nah, berikut beberapa ciri umum perkutut berangsar atau beryoni. Yang pertama, air minumnya selalu bersih. Air bersih adalah salah satu tanda hewan peliharaan kita bisa sehat. Akan tetapi, ada pula air minum sampai berwarna keruh dan berjamur, yang memang tanda umum ciri perkutut biasa. Banyak juga yang berpendapat air minum perkutut yang berlumut banyak mengandung oksigen dan baik bagi kesehatan perkutut. Hal ini boleh-boleh saja, sobat. Tinggal dipilih mana yang baik menurut perkutut kita. Akan tetapi, yang menjadi pembeda kali ini adalah salah satu ciri perkutut yang memiliki angsar atau ioni energi baik adalah wadah pakan dan airnya. Selalu bersih bening, meskipun berhari-hari lamanya. Kedua, minumnya sedikit, perkutut yang memiliki ciri minumnya sedikit, meskipun sudah berhari-hari lamanya, akan tetapi air minumnya berkurang sedikit demi sedikit. Itu adalah salah satu ciri perkutut yang memiliki energi baik atau positif. Banyak cerita para sesepuh perkutut yang meyakini bahwa perkutut ini mengingatkan pemilik untuk selalu berikhtiar di dunia, untuk selalu mengingat antar sesama, dan khususnya kepada Tuhan kita, karena air merupakan simbol cermin dari kehidupan. Ketiga, makannya sedikit. Banyak juga yang memiliki perkutut dengan karakter sedikit makan, akan tetapi sesuai pengalaman dari para sesepuh kami, ada beberapa perkutut yang memang secara naluri sedikit makan atau bisa dikatakan makanannya masih banyak meskipun berhari-hari. Hal ini juga dipercaya perkutut tersebut memiliki angsar atau energi yang luar biasa, sobat di mana filosofinya adalah mengingatkan manusia untuk selalu prihatin akan kehidupannya. Dan ketika manusia melakukan laku prihatin, maka tangan-tangan Tuhan akan bekerja sesuai kehendaknya. Dengan laku prihatin, hati menjadi bersih dan semakin dekat dengan Sang Pencipta. Keempat Biasanya manggung di jam-jam tertentu. Ciri ini juga terdapat pada perkutut yang memiliki energi positif, Sobat. Sinyal atau kode alam akan memberikan informasi kepada sebuah perkutut yang memiliki energi positif, hingga setiap manggungnya perkutut dapat memberikan petunjuk bagi sang perawatnya. Hal ini dapat kita latih menggunakan rasa yang kita miliki, berkomunikasi dengan rasa kita. Kelima, lurik atau bulunya jika terkena cahaya akan muncul warna pelangi dan mengkilat. Ada penamaan pada katurangan perkutut yang satu ini, sobat, dan kami yakin banyak juga yang memilikinya. Adapun bulu yang dapat berubah warna ini adalah akan selalu muncul meskipun telah mabung berkali-kali. Jadi cobalah sekali-kali perkutut kesayangan Anda ditaruh di luar dengan terkena sinar matahari sobat. Apakah terdapat warna-warna bercahaya dan berwarna-warnika? Kalau iya, artinya Anda memiliki perkutut yang memiliki salah satu ciri perkutut yang berenergi bagus. Dan yang keenam, susunan anggungannya unik dan penuh variasi. Untuk suara atau anggungan salah satu ciri perkutut ini sobat, semua sudah pasti mengetahui penamaan katuranggannya. Dikarenakan suara anggungan yang unik dan aneh, itu juga salah satu ciri perkutut berangsar atau berenergi. Jika perkutut kita memiliki beberapa ciri yang kami sebutkan di atas, maka rawatlah dengan baik agar energinya dapat selaras dengan sang perawat. Dan berikut beberapa cara untuk perawatan bagi perkutut yang memiliki energi atau angsar, dengan proses penetralisir atau negatif tidak berlebih, baiknya dimandikan saat malam satu Suro untuk perkutut yang sehat. Dan tata caranya yang pertama, saat malam satu Suro, persiapkan dahulu alat-alatnya seperti kembang tiga rupa atau tujuh rupa, bisa mawar, melati, kantil, dan lain sebagainya. Dua, siapkan air bekas cucian beras. Ketiga, setelah itu campur semua bunga ke dalam air beras tersebut. Keempat, Jangan lupa membaca basmalah selawat syahadat satu kali semua, dan niatkan dalam hati untuk menguatkan energi positif yang ada di dalam perkutut ini. Kelima, lakukan proses pemandian perkutut seperti biasanya, kemudian yang keenam, setelah itu angin-anginkan perkutut Anda dan selesai reaksi umumnya. Umumnya, keesokan harinya perkutut akan manggung, kemudian sang pemilik akan lebih peka dengan kondisi perkutut. Terkadang, sang perawat mendapat mimpi-mimpi positif atau mimpinya selalu bagus, kemudian sang perawat selalu mujur atau beruntung secara finansial, dan ketenangan hati ketika perkututnya manggung. Demikianlah, sobat, sedikit informasi dari kami. Semoga bermanfaat dan tetap jaga iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.